Senina ras turang i bas Tuhanta Yesus Kristus, seh kam enda kita ku bas Pekan Penatalayanen tahun 2021 enda, alu tema Kam Teman-temanku. E maka guna menaken i bas berngi si pemena enda, mari lebe ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 217, ayat 1. Kebaktin Pekan Penatalayanen berngi si pemena enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Alu bage tuhu me si tersurat i bas Pustaka Si Badia, Abraham tek man Dibata, janah erkiteken kinitekenna ialoken Dibata ia rembak ras dirina. Erkiteken si e igelari ia teman Dibata. Mari ras ka kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 188, ayat 1 ras ayat 3. Seh kita ku bas pengogen si pemena i bas Pekan Penatalayanen berngi si pemena enda, ibuat i bas 1 Samuel pasal 20, 1 Samuel 20 ayat 11 seh 17. Bagenda nina isuratken, "Ota kita lawes ndarat ku mbalmbal," nina Jonatan erjabap. E maka lawes ia duana. E maka ikataken Jonatan man Daud nina, "Tuhan Dibata nu Israel lah jadi saksinta. Pagi ntah kedun, bagi paksa si genduari e ka kusungkuni ateku bapangku. Adi mehuli ukurna man bandu, kuberitaken pagi man bandu. Adi isurana pagi mahan si jahat man bandu, Tuhanlah si munuh aku adi la kupebetehken kerna si e man bandu, janah kupelepas kam lawes alu mejuah-juah. Tuhanlah ras kam bagi nai Ia ras bapangku. Janah adi nggeluh denga pagi aku, ngarap aku gelah ingetndu padanndu si badia e man niningku, janah tetaplah kam setia man bangku. Tapi adi mate aku, cidahkenlah kekelengenndu si bage nandangi keluargangku seh rasa lalap, janah kenca kerina musuh-musuhndu keri ikernepken Tuhan. Ngarap aku maka perpadanen si enggo ibahan pekepar tetap nteguh. Adi perbahanen enda ilanggar, Tuhan pagi si ngukum kam." Sekali nari ipindona gelah Daud erpadan engkelengi ia, sabap Jonatan engkelengi Daud bagi dirina jine. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! E maka, mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata, ertoto kita. Terpujilah gelarNdu si badia, o Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, si enggo ngkelengi kami seh ku bas tahun enda, dingen seh kami paksana ngelakoken pekan penatalayanen berngi si pemena i bas tahun enda. Enda ilakoken kami, ope kami ngelakoken aktivitas gerejaNdu. E maka ngeranalah Kam man kami, Tuhan, kami anakNdu kerina enggo sikap megiken Kam. Dingen KesahNdu si Badia ngajari kami, maka kerina kami ngangkai kerna pedahNdu, dingen ngasup kami makekenca i bas geluh kami, maka kerina jabu-jabu kami jabu si ketuahen, jabu si erkemalangen man baNdu, gia sekali labo kami i gereja radu ras teman kami ngelakoken pekan penatalayanen enda. Tapi tek kami, Tuhan, arah enda banci mabai kami guna ngangkai sura-suraNdu, seh maka gelarNdu lalap ipemuliaken, malem ate kami. Bagenda me, Bapa, endesken kami pertoton enda, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas pekan penatalayanen berngi si pertama enda, enggo itentuken e me kap ibuat i bas Johanes 15 ayat 13 seh ku bas ayat 17. Nina bagenda isuratken, "Labo lit keleng ate si belinen asangken keleng ate kalak si nggit ngasamken kesahna guna teman-temanna. Kam teman-temanKu, adi idalankenndu kai si Kupedahken man bandu. Lanai bo kam Kugelari juak-juak, sabap sekalak juak-juak labo ietehna kai si ibahan tuanna. Tapi Kugelari kam teman-temanKu, sabap man bandu enggo kupeseh kerina si enggo kubegi i bas Bapangku nari. Labo kam si milih Aku, tapi Aku nge milih kam janah nuruh kam lawes gelah erbuah meramis, e me buah si tahan rasa lalap. Adi bage kai pe ipindondu i bas gelarKu, ibereken Bapa e nge man bandu. Dage pedahKu man bandu, sikeleng-kelengenlah kam. Mejuah-juah man banta kerina, jumpa kita i bas Pekan Penatalayanen berngi si pemena enda, alu tema Kam Teman-temanku. Senina ras turang, teman, adi ngerana kita kerna teman, mungkin banci jadi si kueteh lit empat, tapi banci denga ka nge lit tambahna. Sada lebe igelari teman e mekapken teman sada motor, ntah pe teman sekapal. Adina teman sada motor, banci kita labo siperkuanen pe amin gia sekali kita sada motor. Encege makana i tengah dalan jumpa kita ras tikungan-tikungan yang sama man alankenta. Suhu yang sama man alankenta. Kecepatan yang sama si man alankenta ras-ras. Tapi kenca seh kita i stasiun, masing-masing kita nusur, lit deba ku kiri, lit deba ku kanan, lit deba ku kenjulu, lit deba ku kenjahe. Mungkin kenca jenari lanai kita sitandan pe, lanai kita siidahen. E teman sada motor. Lit ka teman tawa. Uga kin nge enda teman tawa, tawa kalak tawa ka kita meriah siakap. Lit deba teman meriah. Teman meriah enda e mekapken teman si dahi-dahin. Sitenahken kalak, lit ka dahinta, lit ka dahinna tenahkenna ka kita. Nutu cimpa kita sibereken man bana tare mangkuk, nutu cimpa ka pagi ia berekenna ka man banta tare mangkuk. E teman meriah. Tapi lit ka nge enda teman ngandung. Teman ngandung enda e mekapken apabila kita jumpa kiniseran, la kita ngenca ngandung, tapi kalak si deban pe ikut ngandung, e teman ngandung gelarna. Sada penggejapen. Tapi lit sada teman si ngasamken kesah pe nggit ia, e mekapken Tuhan Jesus. Tuhan Jesus ngasamken kesah ia engkelengi teman-temanna. Em nde ikataken i bas Johanes 15 enda. Lit kin belinen keleng ate i bas kalak nggit ngasamken kesahna? Tentu darami pe susah kal nge enda ndaramisa, hanya i bas Jesus ngenca. E makana ende-endenta nomor 98a, ise kin dia temanta, temanta si tuhu-tuhu? Jesus Kristus me teman si tuhu-tuhu, nina. Jadi jelas nge enda si tuhuna labo lit si deban, seakatan Jesus ngenca si tuhuna teman, si labo pernah mengecewakan kita. Adi teman si lit i bas doni enda mungkin banci jadi labo nggit ngasamken kesah guna engkelengi temanna. E makana, adina kita misalna lit ceda ate ntah kepaten, banci nge je sipepayo ise deba memang teman si sada penggejapen. Adina tugunna kenca ngenca ia bas jambu rah hadir, celawes ia, enda tentu labo teman ngandung, mungkin teman meriah atau teman tawa. Tapi dikune lit teman enda ngadi-ngadi dung itemanina lalap si kepiceten ndai i jambur. La terjeng jambur ngenca tapi seh ku kuburen. Ngadi-ngadi dung kari acara ku kuburen, lalap itemanina. Mungkin enda me situhuna teman ngandung, teman sada penggejapen. Jadi senina ras turang, empat erbage teman enda, teman tawa, teman meriah, teman sada motor, teman ngandung, babo e kerina si nibahan Tuhan Jesus, e mekapken teman si nggit ngasamken kesahna guna engkelengi temanna ndube. Jadi tema Pekan Penatalayanenta tahun 2021 enda, "Kam teman-temanku." Ku nina huruf besar, berarti Tuhan sendiri ngatakenca bahwa kita e mekapken temanna, teman Tuhan. "Kam teman-temanku." Jesus e me teman lebih asa teman-teman si lit i bas tengah-tengah dunia enda. Tandana teman Jesus, dalankenna kai si ipedahken Jesus. Jadi kita ikataken teman Jesus, dalankenna kai si nipedahken Tuhan Jesus. Alu bage maka pantangen Jesus jadi pantangenta. Si ngena ate Jesus jadi si ngena ateta. Bali ras kalak si erteman ntah pe erkandu-kandu, biakna lit perserina. Hobina lit perserina, pengeranana lit permiripna, e adi kalak erteman. Saling mempengaruhi. E makana perlu nge situhuna sigargari. Sekian lama kita enggo jadi erteman ras Tuhan Jesus, ngayak ja nge kita situhuna enggo ipengaruhina. Enggo kita ndekah jadi kalak Kristen, ngayak ja nge kita ipengaruhi oleh Kristus e sebagai tanda bahwa kita erteman ras Ia. Pengerana enggo me mbue pengaruhna, pertingkah enggo me mbue pengaruhna, perukuren enggo me mbue pengaruhna. Adi nina Pilipi 2 ayat 5, "Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Jesus." Engkai maka bage nina Paulus? Sebagai tanda erteman. Sebab kalak si erteman sitik mbuena la banci lang ia ipengaruhi oleh Tuhan Jesus itu sendiri. Si peduaken, tandana kalak erteman, ia sitedehen. Lalap mesikel ia jumpa, e tanda erteman. E makana perbapan lawes ia ku kede kopi, lau perban muasna. Gelah jumpa ras teman, ras tedehen kin ia. Pernah nden mekatep nge kantingna kampilna lawes ia ku emper rumah kalak. Labo situhuna perban la lit rumah inganna kundul, tapi gelah jumpa ras teman. Anak remaja, banci nge lawes ia ku mbal-mbal, labo perban main bola atena, tapi gelah jumpa ras teman. Jadi memang kin situhuna teman ningen e, semua orang butuh. Semua orang butuh. Metedeh ateta lalap temanta. Mesikel kita jumpa ras ia. Jadi kita erteman ras Tuhan Jesus e ngayak ja nge enda kita ertedeh ate. Ngayak ja nge enda kita mesikel jumpa ras ia. Enda si perlu sigargari ope kita ndalanken aktivitas gereja, gelah banci ngasup kita menatalayanken kegeluhenta, gelah banci teridah erteman kita ras Tuhan Jesus. Kita erteman ras Jesus e situhuna labo erkiteken ulinta. Kita erteman ras Tuhan Jesus e labo erkiteken bujurta. Tapi kita erteman ras Tuhan Jesus e, e mekapken inisiatif Jesus itu sendiri. Labo lit erkite-kiteken kebujuren ntah pe kebeluhen, tapi inisiatif Yesus itu sendiri. Jesus sendiri e me si ndilo kita jadi temanNa. Jesus e sendiri nge situhuna si milih kita jadi temanNa. E maka ikataken ndai inisiatif Jesus kita jadi temanNa. Enda ndai iterangken i bas Johanes 15 ayat 16b. Labo kam si milih Aku, tapi Aku si milih kam. Jadi Jesus e me situhuna sahabat semua orang. Jesus itu adalah teman kerina jelma. Berarti Jesus Juru Selamat e bukan sekelompok orang saja, bukan teman sada suku saja, labo teman sada bangsa saja, tapi Dia adalah Tuhan Juru Selamat, teman kerina jelma, Allah yang universal. Tapi mungkin banci jadi lit nge kalak la nggit itemani. Jesus ersura-sura ngangkatken jelma jadi temanna, tapi lit nge kalak la nggit jadi teman Jesus. La ia nggit itemani. Itu apa boleh buat, bagaimana kira-kira? Tapi kita bersyukur kita enggo jadi teman Jesus, erkiteken kinitekenta man baNa. Bali ras Abraham. Abraham enda kalak si tek, e maka erkiteken kinitekenna, maka ia igelari teman Dibata. Em nina ndai invokasio. Jadi Abraham iangkat Tuhan jadi temanna, erkite-kiteken tek Abraham enda man Dibata. Jadi kita bersyukur jadi teman Jesus. Kita harus ngataken bujur man Tuhan Jesus. Uga nge enda kita ngataken bujur man Tuhan Jesus? Berarti kita ngataken bujur petandaken Jesus si perkeleng e man kerina jelma. Kita tugasta e mekapken guna mberitaken uga kelengna ate Dibata man banta, man doni enda iberitaken man kalak si deban. Gelah erteremna kalak meteh kerna Jesus e perkeleng. Sebab kekelengen e me situhuna buah erteman ras Jesus. Jadi lit nge kalak erberita kerna Jesus dengan perbuatan, bukan hanya dengan kata-kata. Langa pe ia ersemekah, tapi dicidahkenna keleng ate, berarti e erberita ia kerna Jesus. Sebab buah erteman ras Jesus e, e mekapken erkeleng ate. E maka pedah Jesus ndai i bas Johanes 15 enda, gelah erbuah meramis. Kai kin enda maksudna erbuah meramis? Enda banci ka sioge i bas Galatia 5 ayat 22 seh 23. Sada je si pentingna kal erkeleng ate. Nca ge tambahna e kesabaran, kesetiaan, la meganjang ukur, ngasup engkuasai diri, e kerina tambahna. Tapi buah pertama e mekapken erkeleng ate. Em pedahken Jesus. Jadi kita teman Jesus e mekapken aron Tuhan Jesus guna mberitaken kerna keleng ate Dibata. Kita kalak si enggo erkiniteken enda, si enggo iangkat jadi teman Jesus enda, jadi tan Jesus Kristus, jadi babah Jesus Kristus i bas doni enda, guna nehken sura-sura Jesus itu sendiri. Jadi luar biasa situhuna kalak si erkiniteken. Kegeluhenna desken sira ras terang. Jadi adina sira erguna, nggit ia ndarat bas bungkusna nari. Adi terang, la banci tutupi alu tumba. Jadi berarti isuruh kita guna berinteraksi. Disuruh kita guna berbau ras jelma si nterem, gelah banci teridah i je lit gunana kegeluhen kalak Kristen ndai. Jadi sira ras terang. E maka kalak Kristen labo suruh Tuhan ertapa, tapi isuruh Tuhan kita ku jelma si nterem. Gelah banci terbaca kalak si nterem bahwa, oh, enda kepeken kalak si erkiniteken. Jadi idahna kalak Kristen e, ingetna Tuhan. Idahna kalak Kristen, ingetna Tuhan. Em situhuna sura-sura Tuhan. Jadi alu cara sada e me Berita Si Meriah si paling ampuh guna mabai kalak reh ku Tuhan Jesus. E makana senang ntah la gia kita senang sebagai kalak Kristen, Tugasta e mekapken sebagai alat Kristus i tengah-tengah dunia enda. I ja gia kita tading, kita sebagai alat Kristus. Adi la kita banci totalitas geluhta jadi alatna, tantalah gia. Adi la banci tanta, jari-jarintalah gia. Pokokna ikut kita muat bagin guna nehken sura-sura Kristus e man kalak si lit i bas tengah dunia enda. Gendek kata adi enggo jadi teman Jesus, lanai banci berseberangen ras Jesus. Tapi harus encidahken biak Jesus ntah pe sura-sura Jesus, sebab kita adalah tanna. Kita e mekapken mulut Tuhan itu sendiri. Jadi, bicara kecil gia si buat bagin guna nehken sura-sura Kristus, tidak akan pernah sia-sia. Enda ikataken i bas 1 Korintus 15 ayat 58. Kai pe bandu i bas Tuhan, la pernah sia-sia. Lit pasu-pasuna. E maka ula kita mbiar-mbiar ban mehuli si ngena ate Tuhan. Lit nge kari pasu-pasuna. Ola kita mbiar-mbiar nehken pengorbanen erkite-kiteken Tuhan. Lit nge kari pasu-pasuna. Jadi Pekan Penatalayanen berngi si pertama enda mengajak kita gelah banci kerina kita nggejapken alat Tuhan i tengah-tengah dunia enda. Ja gia kita tading, ja gia rumahta, kai gia dahinta, situhuna e ngenca sura-surana. Gelah kita jadi alat Kristus i bas tengah-tengah dunia enda. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami, pengasupNdulah kami makeken kataNdu enda, gelah teridah kami jadi temanNdu i bas dunia enda, jadi alatNdu, guna mpeseh berita si rehna i bas Kam nari, guna menuntun kami gelah banci menuju ku jalan keselamaten. Enda me pedahNdu nandangi kami. O Tuhan, sempurnaken kami, sampati kami i bas tupung kami kote, dingen jadiken kami jadi anak-anakNdu si katawari pe ertedeh ate nandangi Kam. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami ertoto. Amin. E maka seh kita ku bas pengakun kiniteken raduken kerina kalak Kristen, marilah ras kita ngakuken kinitekenta. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idilo si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka, sisehken me persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ersembah man Tuhan, "Persembahkenlah kulandu man Dibata saja jadi persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa." Mari ras kita rende i bas Kitap Ende-endenta, si endeken nomor 471, ayat 1. Ras ngataken bujur, Tuhan. Kelengi min aku. E maka marilah ras kita ertoto, toto kita. O Tuhan Dibata Bapa kami si Mada Kuasa, Kam kap ulu kegeluhen kami. Erbage-bage si mehuli berekenNdu man kami, pemeteh, gegeh, kiniliten, enda kerina pemereNdu. Sada bagin si enggo iberekenNdu man kami, ipersembahken kami ku adep-adepenNdu, sebagai tanda pengataken bujur kami. Tek kami alokenndu persembahen enda, gelah erguna i bas pelayanen gerejaNdu. Pasu-pasuNdu si tading bas kami, maka malem ate kami makeken kai si enggo iberekenNdu man kami. Bage ka pe Bapa, ertoto kami, maka Kam si mpegegehi kami bas erkiniteken, gelah kiniteken e pe, o Tuhan, banci erbuah, banci teridah bekasna, ulihna i bas kami erteman ras Kam. Kesehaten kami pe sempurnakenNdu, pedohNdu kami i bas kuasa pinakit. Bereken dage maka kerina kami mejuah-juah. Si lit genduari sangana sakit, aguiNdu kerina pinakitna. Si opname e pe, o Tuhan, campur tangan Kam guna mereken kesembuhen. Bage ka pe, o Tuhan, mungkin lit pinakit-pinakit si ibaba kami la mengganggu kami, tapi tek kami, Tuhan, e pe ipepalemNdu kami. IberekenNdu kesehaten si sempurna man kami. Kerna pendahin kami pe pasu-pasuNdu, bereken rejeki, bereken lias ateNdu maler man kami, maka banci kerina kami ndatken kecukupen, ndatken simpar perkuah ateNdu si niusekenNdu man kami kalak si ernalem man baNdu. Bage ka pe Bapa, ertoto kami kerna pekan penatalayanen si nilakoken kami dekahna pitu berngi enda. Kam Bapa si nemani kami, si ngajari kami, gelah ikuti kami dari awal sampai akhir, gelah ieteh kami tanggung jawab kami sebagai anak-anakNdu, gelah ngasup kami ncidahken bahwa kami enda kalak si enggo ipilihNdu, kalak si enggo idiloNdu jadi sikerajangenNdu. O Tuhan, ertoto kami, i bas tantangen-tantangen si nihadapi kami secara bersama-sama, e me COVID-19. Kam Bapa si mereken perkuah ateNdu, maka banci kami terhindar i bas COVID enda nari. Bentengi kami, Tuhan, gelah banci kami enda kerinana lit i bas kekelengenNdu. Dingen teman-teman kami si enggo terpapar, mungkin deba ia isolasi i rumah secara mandiri, lit deba si i rumah sakit. Tek kami, Tuhan, i japa pe ia kerina, o Bapa, kawaliNdu. IberekenNdu imunna banci meningkat, guna banci ia mengalahkan COVID-19 enda. O Tuhan Dibata Bapa kami si Mada Kuasa, vaksin si genduari, sangana genduari enggo ipakeken, tek kami, Tuhan, enda pe banci mengurangi penjangkitan virus corona enda. Gelah alu bage Bapa, i bas wari-wari si reh enda, kami semakin tenang ras nyaman i bas berinteraksi antara sada ras si debanna. Baik beribadah, baik i bas ndahiken dahin kami, baik i bas anak-anak kami nerusken pendidikenna, baik i bas kerina segi kehidupan kami, banci kami lebih nyaman erkiteken Kam campur tangan nandangi COVID enda. Ertoto kami nandangi GBKP, Kam Tuhan si masu-masusa, Kam si mereken lias ateNdu nandangi gerejaNdu GBKP enda gelah banci ersaksi kerna kebenarenNdu, dingen banci tuhu-tuhu teridah kuasaNdu erdahin, kesahNdu erdahin nandangi gerejaNdu GBKP enda. I bas bulan April enda irencanaken erban sidang sinode. Kenca dung sidang sinode maka iumputi ka ku sidang klasis. Mungkin kenca dung sidang klasis iumputi ka secara mutasi pandita secara besar-besaran. Tek kami, Tuhan, kerina enda pasu-pasuNdu guna mereken kiniulin ku tengah-tengah pelayanan gerejaNdu GBKP enda. O Tuhan Dibata Bapa kami, Klasis Medan Kampung Lalang enda pe pasu-pasuNdu, bahan makana banci kerinana kami si enggo ipakeNdu guna nehken sura-suraNdu, baik pandita, pertua, diaken, emeritus, pengurus kategorial, pengurus perunggu jabu, guru KKR, tek kami, Tuhan, kerina ipasu-pasuNdu. BereNdu semangat si mbaru man kami bas tahun enda, gelah tahun enda jadi sada tahun kesangapen man kami. Ertoto pe kami nandangi bangsa ras negara kami, Kam Tuhan si mereken perkuah ateNdu, mereken kebijaken man pemimpin kami, gelah pemimpin kami pe banci menciptakan suasana nyaman, stabilitas keamanan semakin terjamin, kemakmuran pe semakin maju. Enda me harapen kami, o Tuhan. Ertoto kami nandangi kelompok-kelompok si genduari lit, intolerans, radikal, teroris, tek kami, Tuhan, kerina enda Kam dage si campur tangan guna mereken pertobaten, seh maka ngasup ia ngaloken kalak si deban jadi temanna, ngasup ia menerima sada ras si debanna guna kiniulin bangsa ras negara kami. O Tuhan Dibata Bapa kami, endesken kami dage kegeluhen kami man baNdu, isempurnakenndu kami, sebab reh kami ku adep-adepenNdu i bas Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. E maka, ras ka kita rende, siendeken nomor 451, dua kali. 451 ayat 1 dua kali. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Tuhan Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.